Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын миниистирэ Александр Артемьев Бүлүү бөлөх улуустарга үлэлээтэ. Бу күннэргэ миниистир Ньурба улууһун тыатын хаһаайыстыбата хайдах туруктаах үлэлии турарын, туох кыһалҕалар, ситиһиилэр баалларын миэстэтигэр билистэ. Роман Саввинов салҕыыр. Ньурба оройуонун тыатын хаһаайыстыбата кыстыгын этэҥҥэ туораан күөххэ үктэннэ, туһааннаах тэрилтэлэр кэминэн үлэлии тураллар. Министр Александр Артемьев бу тэрилтэлэр үлэлэрин-хамнастарын билистэ. Биир бастыҥ көрдөрүүлээх тэрилтэ МТС Ньурба Агро. Министр тэрилтэ сөптөөхтүк дьаһанан үлэлии олорорун бэлиэтээтэ. Саҥа тутуллубут 100 төбөҕө анаммыт хотону итиэннэ убойнай бууну көрөн сэҥээрдэ. Мин көрдөхпүнэ, бу хаһаайыстыба инники кэскиллээх хаһаайыстыба курдук көрдүм. Ол республика көмөтүнэн бүгүн күн 100 миэстэлээх хотон тутуллан киириэҕэ. Бу биир эмэ боппуруос улахан туохпутунан көстөр. Оннуттан сири оҥорууга бу кормовой базаҕа сөптөөх хайысха барда барыта бииргэ дьүөрэлээн тутулуннаҕына сүүһүттэн ылыллар бурдук сыалаатар. Ол эрэн кыһалҕалаах үлэлэригэр кэккэ уустуктардаах тэрилтэлэр эмиэ бааллар. Ньурба куоратыгар министр маҥнай көтөр фабрикатын үлэтин кытары билистэ. Фабрика урукку кэмҥэ үп өттүгэр уустуктардаах үлэлии олорбута. Ол эрэн билигин сөптөөх хайысха ылыныллан, этэҥҥэ атаҕар туран үлэлии олорор. Билиҥҥи туругунан 39 киһи үлэлээн хамсаан олорор. Уонтан тахха единица техника сүүрэр көтөр, 401 тыһыынча куурусса хымыттаан Түөрт улууһу аһатан иһэтэн олоробут. Аҥаардас хымыытынан эрэ буолбаккаттан фарш куриный, мясо кур, консервы кур. Салгыы бөлөх Байар тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар сырытта. Кооператив үлэлии олорор дьиэтэ урукку ас-үөл комбинатын дьиэтэ. Ол тэрилтэ банкрот баран таас дьиэ аукциоҥҥа чааһынай киһиэхэ атыыланан турар. Онон кооператив билигин бэйэтигэр дьиэтэ суох. Бу биллэн турар үлэ таһаарыылаахтык барарыгар улаханнык атахтыыр. Туох баар хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэрбит үлэлэрин пицца фабрикаттан хаалаан бараларын көрдөрө сылдьабыт. Онон бу кини ырыыта биһиэхэ туһалаах буоллун диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна онтон оннук буолары да булуо диэн биһиги уже бэйэбитигэр туһалаах сүбэлэри да ыллыбыт уонна рекомендациялары да ыллыбыт. Холобура, пицца фабрикабыт бу ый 15 күнүгэр уже министерство мунньахха данныйдарын киллэрэн кини проега уже көмүскэниэх курдук. Өссө биир уустук балаһыанньалаах Маалыкайдааҕы Ыстапаан Баһылай аатынан сылгы собуота туспа боруода быһыытынан биллэр Мэҥэдьэк сылгытын иитиитинэн дьарыктанар. Манна ханна да буоларын курдук барыта үп-харчы өттүгэр тиийэн иҥнэр. Министр бу сылгы собуотун хайаан да атаҕар туруоруохха наадалааҕын тоһоҕолоото. Төһө да уустуктар, сатаммат өрүттэр элбэхтэрин иһин Ньурба тыатын хаһаайыстыбатын үлэтэ этэҥҥэ бара турар. Министр Александр Артемьев Ньурбаҕа сырыытын түбүгүнэн сөптөөх суолу тутуһарга кэккэ сүбэлэри биэрдэ. Итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын сайдарыгар үөһэттэн өйөбүлү кэтээн олорумуохха наадалааҕын ыйда. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.